All Deputéierten aus der Chamber huet d'Méiglechkeet, engem Minister Froen ze stellen, fir gewuer ze ginn, wéi et zu engem bestëmmte Sujet steet. Ech hunn dem Landwirtschaftsminister Romain Schneider eng Interpellatioun zum Thema Wäibau gestallt, well ech fannen, dass de Wäibau zum Patrimoine vun eisem Land gehéiert. Hien ënnersträicht en traditionelle Savoir-faire, deen en Deel vu Lëtzebuerg ass, en Deel vum Image vun eisem Land. Dat Wichtegst bei der Virbereedung ass mat de Leit vum Terrain ze schwätzen, an dësem Fall d'Wënzer. Si wësse wou de Schung dréckt a si hu meeschtens ganz konkret Ideeë wat d'Politik maache kann, fir datt et hirem Secteur besser geet. Esou war ech kuerz virun der Lies mam Carole Hartmann a mam Gusty Graas aus menger Fraktioun op der Musel. Mir ware bei de Privatwënzer, déi d'Interesse vun de ville klenge private Kellereie vertrieden. Bei der Vin Moselle, der grousser Kooperativ, fir déi vill Wënzer hir Drauwe produzéieren a liwweren, awer och beim Institut Viti-Vinicole, deen de Wënzer mat Rot an Dot zur Säit steet. No de Gespréicher hunn ech verschidden Themen definéiert, op déi ech a menger Ried agoe wollt, zum Beispill den Afloss vum Klimawandel, den Afloss vun der Corona-Pandemie op de Wäibau, d'Entwécklung vun der Vermaartung vun de Lëtzebuerger Wäiner, de Bio-Wäibau An wat d'Politik nach maache kann, fir de Wäibau ze ënnerstëtzen. Zu all deene Sujeten hunn ech dem zoustännege Minister Froe gestallt an och Suggestioune mat op de Wee ginn, wéi ee verschidde Saachen an Zukunft kéint upaken. Eng Interpellatioun ass also do, fir op Problemer an engem gewësse Secteur opmierksam ze maachen a konstruktiv mat der Regierung no Léisungen ze sichen. An dat heescht an eisem Fall garantéieren, dass eis Wënzer och an Zukunft nach kënnen exzellent Wäiner an exzellent Crémanten hierstellen.